Hi there! Speak Thai Possible is here with you. Today, I am at a runway of Paris Fashion Week. วันนี้น้ำอยู่ที่ runway ของ Paris Fashion Week. Why? Because today's topic is about clothing and shoes vocabularies. เพราะว่าหัวข้อวันนี้คือคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าและรองเท้าค่ะ Make sure you get a front row seat and see you at the show. เลือกที่นั่งแถวหน้าแล้วเจอกันนะคะ เสื้อโค้ท เสื้อโค้ท is what you never ever need in Thailand. ชุดกระโปรงสั้น ชุดกระโปรงสั้น The shorter the better, at least for men. เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว is what Thais wear in the office all year round, not outdoor, never in winter. กระโปรงสั้น กระโปรงสั้น Nothing is better than this in a hot summer. Great way to get a better ventilation. Ladies, you got me. รองเท้าส้นสูง รองเท้าส้นสูง Beauty is pain, no pain, no game. ชุดกระโปรง ชุดกระโปรง I think all girls look sweeter and younger when they wear it. รองเท้าส้นเตี้ย รองเท้าส้นเตี้ย Favorite shoes for Thai ladies decrease a risk of accident caused by poorly constructed footpaths. ผ้าถุง ผ้าถุง A multifunction item of Thai ladies skirt, towel, even swimsuit all in one. รองเท้าแตะ รองเท้าแตะMost of Thai guys need just sandals for all seasons, all activity. เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ต The word is apparently from English. Make it sound more Thai by not rolling the R. กางเกงยีน กางเกงยีน Too hot for daytime, but guys, you might need it when going to the club. เสื้อสูท เสื้อสูท Get a tailor-made one in Thailand, good quality with a friendly price. เสื้อกล้าม เสื้อกล้าม 20 years ago, my mom found it too open for Thai society. What do you think? เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อแจ็คเก็ต It's what Thai teenagers wear in 40 degrees Celsius for not getting tan. เสื้อแจ็คเก็ตหนัง เสื้อแจ็คเก็ตหนัง Another non-Thai item due to the weather condition. เสื้อเอวลอย เสื้อเอวลอย For traditional Thai families, that item is too sexy and inappropriate for a daughter to wear. เสื้อยืด เสื้อยืดGo to JJ Market in Bangkok and get cool t-shirts under €3. เสื้อไหมพรม เสื้อไหมพรม Some part of Thailand like the north and northeastern that could be wearable in winter. เสื้อคอเต่า เสื้อคอเต่า Literally means turtleneck. Cor means neck. Turtle means เต่า รองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบ I don't know what to talk about it. Let's move on to the next one. ชุดออกกำลังกาย ชุดออกกำลังกาย Unfortunately, fitness membership in Thailand is quite pricey. Yes, you can do sports outdoor, but prepare to deal with the heat.
รองเท้าวิ่ง รองเท้าวิ่ง For running lovers, you can attend running events in Thailand almost all year round. หมวกแก๊ป หมวกแก๊ป Don't forget to bring it along to protect yourself from the sun. กางเกงขาสั้น กางเกงขาสั้น is what you will wear during the whole trip in Thailand except when visiting some tourist sites like Grand Palace or Royal Temple. ชุดแฟนซี ชุดแฟนซี is what you can wear anywhere you want anytime you wish if you dare. I don't mind. กางเกงยีนขาด กางเกงยีนขาด Apart from the famous JJ Market, check out Platinum Shopping Mall in Bangkok for trendy clothing of local brands. รองเท้าบูท รองเท้าบูท When the temperature goes down, it's wearable and looks so chic. เป้ เป้ You can also say กระเป๋าเป้ กระเป๋า means bag. แว่นกันแดด แว่นกันแดด Do you agree that everyone looks more attractive in sunglasses? And that is the last item.